ho laj laj tos kuv thiab ces wb mus tsis txog tsev. Kuv tsis kam mus, kuv nrog koj mus xwb os. Tsis txhob dag li koj mas. Tsis tiag mas, koj hais tias koj ua li ntawd tas koj mam li yuav kuv ne. Ua, koj nyob, kuv mus ob peb hnub kuv mam tuaj na. Kuv tsis nyob, koj mus txog qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb. Npab, ua cas hais tsis yuav lus li, koj puas paub tias kuv tom tsev peb tug poj niam lawm, me nyuam koj ob leeg na, es kuv twb khwv tsis txaus noj tsis txaus haus na, es koj tseem mus thiab ua cas tau noj tau haus no mas. Es txawm tsis txaus noj tsis txaus haus los kuv twb tsis yuav lawv, kuv yuav koj xwb ne. Thov koj nyob thiab lauj. Tsis nyob, koj mus qhov twg ces kuv mus qhov ntawd xwb. Koj khiav mus thiab no yog? Tso mas. Kuv tsis tso kiag na. Ua cas koj tsis paub lus Hmoob li? Tsis paub. Koj paub tias kuv poj niam coob li coob, kuv lam tham koj xwb kuv twb yuav tsis tau koj no na. Txawm yuav tsis tau los kuv twb yeej yuav koj no na. Tso mas, tsis tso koj paub lus Hmoob cas kuv ntaus ntag hos. Tsis paub, koj twb hais tias no kom kuv nrog koj mus ua si los koj mam li yuav kuv no ne, koj twb ua li ntawd tag ne. Ces tib no kuv nrog koj mus xwb. Tso na has, koj tsis paub lus Hmoob los cas kuv ntaus ntag hos. Los tuag ua koj dab ciaj los ua koj neeg xwb. Tso los mas. Kuv yeej tsis tso li. Koj tuag no los koj ntaus kiag ntag hos. Ntaus tuag los yeej muaj cov hnub no pom wb mus ua si no na. Txawm tias koj ntaus kuv tuag los lawv yeej tsum paub xwb, vim tias hnub no kuv twb nrog koj mus, txawm li cas los kuv yeej yuav koj xwb. Ua cas tus neeg no yuav mus ntshaw neeg ua luaj li? Yuav mus koj mus. Ua cas yuav xav ua luag nyiam yau ua luaj li? Yuav xav mus mus soj. Ua cas yuav ntshai tsam hluas tej dim ua luaj na? Ntshai los mas. Tus tsab ntawd cas mus qeeb tag npaum ntawd ne, tsis yog nrog hluas nkauj nyob nrad cas ne. Ub, tsov tom ntawd twb xa hluas nkauj mus cas hluas nkauj tseem los txog ntawd ne. Tsis yog hluas nkauj raws nws los cas ne. Tso los me, ua cas paub txaj muag rau kuv tus npawg li koj na. Mus tsev npawg. Koj twb xa pliab mus no cas koj coj pliab los no? Ces tsov tom no cia li caum kuv, yuav kuv los xwb na npawg. Ub, pliab, koj paub tias tej tsab muaj 12 tug me nyuam thiab peb tug poj niam tiam lawm es koj tseem yuav tej tsab li cas na, niam tij lawv heev lawm. Los kuv twb tsis yog yuav lawv ne, kuv yuav nws xwb ne. Ub, tsis, tij tsab lauj, koj mas nrhiav liab dhau yog lauj. Nrhiav liab li cas? Tij niag tsov tom no caum kuv xwb na. Ua si xwb na, cia li caum kuv xwb. Ua si li cas? Koj twb ua tiag, koj twb ua tej hav nroj pem tej lag zeb pem vau tag li ne, seb koj tsa puas tau tes rau lub ntuj hais tias koj ua si no mas. Koj ua tiag tiag. Pliab, koj tsis paub niag tij tsab no qaug dab peg kawg, koj tseem yuav nws thiab los? Yuav mas, txawm tias koj qaug tsis qaug los yuav mus txog peb hnub nws tuag los kav liam tsuav tau npe yuav nws xwb. Tshaj heev ces yuav yuav los yuav mus tseem mus los mas. Mus npawg. Tab txawm, tsis na, cov tshuaj npawg liab wb yuav tuaj puas tshuav? Tshuav los mas, tshuav nees nkaum peb caug ntsiav los mas. Npawg, muab cov tshuaj npawg liab ntawd kom tas los kuv noj kom tuag lauj. Koj tseem yuav tau tus niam yau koj mus thiab ces niam tij hlob thiab niam tij nrab nkawd muab wb tsuj ces wb kawg tuag li os. Kawg tuag thiab kawg tseem tsis tuag li yeej kawg mob laug tuag li na. Nws tseem yuav tau tus niam yau koj mus thiab ces wb ces kawg mag hlais no xwb. Kav liam mas yog, yog tseem noj tshuaj npawg liab ces yuav tuag tom kev no thiab ces tsis pom poj niam, yuav tuag los ces mus tuag tom tsev. Yus tso tom no ntshaw kuv dhau heev ces mus tom tsev, niam loj tseem ntau los tsis ua cas, tuag los tuag tom tsev, faus los faus tom tsev, mus npawg.